Palli, velkomin. Herru, byrjum fyrst aðeins á hópnum. Allir klárir? Nei, það einhver, verða einhver forföll með að við síðust hópa, en að móti kemur að koma aðrir inn sem að voru frá þá, en ég svona verð með þetta á hreinu setni partinn í dag, hvernig hérna heilsan á öllum en það eitthvað einhver veikind og eimsli að hrjá mannskapinn einhverja. Það séðan Grindavík á morgun, hvernig svona leggst sáleikur í? Bara mjög vel, ætlum að stefna og fara þarna og berjast fyrir því sem við höfum og reyna að ná í það sem er svo í boðið upp út. Það er ekkert flóknar en það. Hvernig svona liðið er þetta Grindavík? Þetta bara flott fótboltalið, það eru margir mjög góður í þeirra liði og það verður ekkert auðvelt að fara þarna í Grindavík, ég veit að hérna Þeir vilja vera sókdjarfir og erum við marga spreka sóknarmenn en við þurfum að vera klárir á varnarleiknum og reyna svo að refsa þeim. Ja. Það eru þetta stefnum eins og í öllum öðru leikjum bara að taka 3 stig? Já, ég hugsa að ég væri í vitlisum djópi ef ég myndi ekki fara fram á að reyna að vinna hópbóltaleiki, þannig að það eru klárt. Takk er vel. Gísli, velkomin. Byrjum aðeins á bíkuleiknum. Þú hérna skorar glæsilegt mark. Var það fyrirgefið eða skot? Bært ekki lægi, þetta var alltaf tíma skot. Sá bara af yngillum að laus og hankaði smyrja svona fallega. Ok, þá er það komið henni. En hérna, þið farið sögur á morgun, mætti Grindavík. Hvernig svona leggst sá leikur í þig? Bara mjög vel eins og flest alltaf leikir, sko. Þetta er ekkert gefinns, það er ekki leikur gefinns, þannig að við erum að koma í þetta fullir á barðu og krafti og ekki að vannmeta þá að þeim sér spáð einhverju slökjum gengi, en þú veist, við erum bara að koma grimmir í þetta. Ja. Og svona þínum átti, hver svona, ja, verður líkillinn á morgun? Við verðum bara að berjast meira þeir, berjast í 90 mínútur og tryggja sig með barðinni. Og það er náttúrulega ekkert annað en 3 stig sem þið vilji? Nei, við stefnum auðvitað sigur eins og við höfum þetta leikinn hvort saman hvort það er úti eða heima og það er ekki breytting á morgun. Það er Gísli. Takk, kjærlega fyrir. Takk fyrir.